Повторно се врати публиката во Јане Сандански, меѓутоа прв пораз за Вардар оваа сезона на домашен терен Барселона. Prije svega čestitke za publiku, za atmosferu. Ja sam tu 3 godine i nikad se nisam ovako osjećao loše poslije poraza, jer mislim da nismo pružili ni približno dobru partiju, da nismo igrali ni približno onako kako bi trebali igrati, pogotovo protiv Barcelone, ali dokaz su ovi ljudi poslije utakmice i ovaj pljesak da smo se borili. Barca je bila puno bolja danas, zasluženo pobjedila, kontrolirala utakmicu od početak do kraj i jednostavno treba da im stisnemo ruku i treba biti veliki u pobjedi i u porazu i reći da je Barca definitivno od prve do zadnje minute bila bolji protivnik i da su zasluženo pobjedili. 6 dena, повторно истиот противник, ќе се направили разлика таму? Pa je, mi se nemamo čega nikoga bojat. Mi smo pokazali i pokazujemo iz tjedan u tjedan da smo odlična ekipa. Mi smo isto bili nepobjedivi, kao što je i Barca nepobjediva na svom terenu. Mi smo izgubili danas, normalno da ne idemo tamo sa bijelom zastavom, imamo 6 dana da se spremimo i sigurno Barci neće biti lako za 6 dana i pružit ćemo dobar otpor i tek onda nakon 60 minuta ako budu bolji pobjede tek ćemo i onda čestitati.